chapter 1 sawufunda uverse 1 to 3 kuqala. 1 John verse 1 to 3. Ubomi obungunaphakade bubonakaliswa ngoYesu. Oko kwakukho kwasekuqalekeni. Oko sikuvileyo. Oko sikubonileyo ngawethu amehlo. Oko sakukhangelayo zakuphatha izandla zethu. Okwelizwi labo ubomi obubomi ke babonakaliswa. Sibubonile, siyabungqinela. Siyabuxela kuni. Ubomi obo bungunaphakade. Bona obo bebukuye uyise baza babonakaliswa kuthi. Oko ke sikubonileyo, sikuvileyo, siyabuxela kuni. Ukuze nani nibe nobudlelwane nathi. Bayeke ubudlelwane bethu bunaye uyise, bunaye unyana wakhe uYesu Kristu. Amen. Siyabusithatha phansi. Inkosi ke lifuna ulizlayo. Amen. Ndiyayithanda le ndawo le title hlobo ibeka ngalo. Ithi ubomi obungunaphakade bubonakaliswa nguYesu. Ayithi babubonakaliswa, ithi bubonakaliswa. Yinto eyinkqubekeko le. Yes. That ubomi obungunaphakade bubonakaliswa nguYesu. And lento ithethwa emveni kuba uYesu efikile wahamba. Uba ubomi obungunaphakade busabonakaliswa nguYesu. Amen. Amen. Lonto ukuba ithi, which means when it says oko kusekuqalekeni yinto leyayisekuqalekeni. Kasifundele incwadi kaYohane chapter 1. uYohane John chapter 1. Just chapter 1 verse 1. Ulizwi waba yinyama. Ekuqalekeni ube ekho ulizwi. Waye ulizwi ekuye uThixo. Waye ulizwi enguThixo. Amen. Lonto oko kusekuqalekeni ulizwi. Ulizwi lona athi amehlo ethu ambone. Not uYesu ngaphazami, not uYesu. Ulizwi athi awethu amehlo ambona. Amen. Ezethu izandla zambamba. So xa kuthethwa ngalandawo kufuneka kube nendawo khona apho kungabonakala iJuda kuwe. Kubonakala ulizwi. Amen. Uyazi that when you greet your brother or your sister ubamba okwakho kwasekuqalekeni. Xa kuthiwa ubomi obungunaphakade bubonakaliswa nguYesu, ungayithathi lento uyise Nazareth. Uyithathe lento uyise ngoku ngokuba uYesu Kristu unguyizolo nanamhlanje nangonaphakade. Amen. Amen. Kaphinde kwapha ku 1 John verse 5. Ku 1 John Onobudlelane noThixo uhamba ekukhanyeni. Lulo oluke udaba esiluvileyo kuye esinityela lona. Lokuba uThixo ukukukhanya. Akukho bomnyama kuye nakanye. Amen. Ithi uThixo kukhanya. Lo kuthethwa ngaye apha ngulo wayekho kwasekuqalekeni. Athi umprofeti xa ethetha ngaye athi it is the logos. Yes. Leyekho kwasekuqalekeni. Sazaze umfundisi usifundisa kakhulu ezinto. Uthi oko kwakusekuqalekeni ezethu izandla zaqamba. Awethu amehlo akubona. Lonto ngoku sithetha ngento eqhubekekayo. Into yokubana ilizwi silamkele ngoku. The word of the day. Not ilizwi ngoku ya. Sayazi na ngoba akunoba khona umuntu nofika ngwathi bana uThixo umasakho umkhombe. You know, because lilizwi eladlulayo athi umprofeti it's old manna. Eyethu mana ngoku yi-message of the day. Amen. Amen. Okwakhanya koku incwadi eGenesis ithi uThixo xa edala athi uThixo wathi makube kukhanya. You know, isho Genesis 1 ithi uThixo wathi makube kukhanya. Abuye Yesu wathi ndimi ukhanyiso lwehlabathi. Aphinde aqediswa athi bana nina nilukhanyiso lwehlabathi. So yinto eqhubekekayo lena isuka from ekuqalekeni, meaning awukwazi uba kukhanya ngoku wawungekho kwakukhanya kukhulu ekuqalekeni. Yes. You have to be utheni, you have to be in the logos in order for ngoku ukwazi uthini uba kukhanya ngoku. Amen.
Amen. Kasifundele mkhonzi kuMateyu chapter 5 verse 14. Nina nilukhanyiselo lwehlabathi. Umzi ome phezu kwentaba akunakufihlakala. Amen. Uyabona bana ayipheleli kule ndawo bana nilukhanyiso lwehlabathi. Igqithini ningumzi ome phezu kwentaba. Nangu lo mzi kuthithwa ngawo. Ume phezu kwentaba. Ithi lonto xa isithi singumzi ome phezu kwentaba. Funeka xa kuthethwa ngeJerusalem ezayo ungacingi ngendawo khona ezabe isisixeko segolide. Ningumzi ome phezu kwentaba. Ongena kufihlakala. Isho kwincwadi eGenesis chapter 21. I think chapter 21 uverse uverse 9 mkhonzi. Ukugxothwa kukaHagari noIshmayeli. It's not a revelation mkhonzi. Sorry. Yeah, chapter 21. Yes, iYerusalema yasezulwini. Kwaza kwenza kum esinye sezithunywa zezulu ezisixhenxe. Ezinengqayi ezisixhenxe. Ezizele zizibetho zesixhenxe zokugqibela. Sathetha nam sisithi yiza apha ndikubonise umtshakazi. Yava unothi ba uthi zibonise ntoni? Umtshakazi. Fundi beselandelayo. Umfazi wayo imvana. Sandisa ndikumoya entabeni enkulu ephakamileyo. Sandibonisa umzi omkhulu iYerusalem engcwele. Usihla uphuma emazulwini. Amen. So Uvela uthini? nangu lo mzi omkhulu. Into lo mzi omkhulu umtshakazi. Amen. So meaning umtshakazi kulo mzi omkhulu ihlabathi kudala la icula ngaye. Lisithi Jerusalem siyakulangazelela. Ilapha la Jerusalem. Yo, la Jerusalem inkulu kudala ilangazelelo. Kuthiwa izitrato zakhona ngezegolide. Ithi ndilangazelela ukuphila khona. Ilapha la Jerusalem. Amen. Isihloko sethu sithi living in eternity. Amen. Having the glory of God. Amen. Ukuphila kunaphakade sinozizuko lukaThixo. It subtitle lethu ukutshintshwa komzimba. Amen. The changing of the body. Amen. Ithi one of the seven angels limnyusa uYohane. Ithi kuYohane yizubone lubonise umtshakazi the lamb's wife. Yeah. But xa ukuthi uYohane xa inyuke bona pha yena ufika pha uYohane yena endaweni abone umtshakazi ubona isixeko sihonjisiwe sisihla. Yeah. Idlonto leyo inkulu into ephethwe ngomtshakazi. Amen. Bona umtshakazi ithi xa ihlayo pha ithi pha kwesasixeko akho langa pha. Because yena ulilanga kwesasixeko. That's why ke isithi uYesu nina nilukhanyiso lwehlabathi. Amen. Idlonto phezu komhlaba kukho abantu abahamba bombathiswa ukukhanya. Thank you, Lord. That's right. Uthi umprofeti was spoken at I think questions and answers. Amen. Ka 1957 paragraph 852 uthi umprofeti bana pha we are both natural and supernatural. So jeba silapha nje unyanzeleke xa isithi ku spoken city Revelation book of symbols that we are a twine being. Yes. Ukubana xa uthe walamkele lelizwe ngoko nangoko uba bubini you become a twofold being. We are both natural and supernatural. Amen. Hallelujah. Sihamba phezu komhlaba but abantu babona what? The natural. Yes, sir. Yes. Athi umprofeti uYesu
was an ordinary man. Yes, amen. Wawunganawufika eNazarethe xa ubona uYesu ubone umuntu ohamba olandelwa ngumlilo okanye umuntu ohamba kuvuthuza umoya. He was an ordinary citizen yaseNazarethe. Kwakho abamlena bebehlale next bemazi banda lamfana kaYosefu. But he was both natural and supernatural. Hallelujah. Ehleli phakathi kwabo. So ithi kolonto le thina bexesha lokugqibela xa singumzi ongcwele, we are both natural and supernatural. Phezu komhlaba abakwazi emsebenzini wakho uba wena you are supernatural. Abakwazi phesikolweni ba wena njengebehleli nawe kwezadesika bahleli with the supernatural. Bona babona only the natural. Yes, amen. Wonderful. Kanti kolapha kuwe uthi umprofeti ungathini bandingathi kuwe ngathi your glorified body ilapha egqani kwakho iyakutshaja njengebhetri. Meaning unento ekutshajayo wena noba usathane engahlasela but wena uyatshajwa wena. There's something that is quickening you. Yes. Wena apha kuwe kukho into ekuthiwa yi-awakening. Uvukile uthe kwa. Njengoba ihlabathi lilinde uYesu nje lisesentombi izileleyo wena uthe qwa wena you are sober minded. Ume phezu komhlaba knowing that you are the coming of the Lord. Uphila abamhlabeni uphila in eternity. Awuphili emhlabeni nje. Ulapha emhlabeni uyazi that lo ulindiweyo lapha kuwe. Ufuna noMaria wena. Njengoba bebekulo besithi uyeza uMaria wesithi ulapha. uMaria wayesenje nje uMaria ulapha. Esiya kweza synagogue zabo besithi iyeza umkhulu ozakhulu Israyeli athi uMaria ulapha. Hallelujah. You are standing on earth exactly like Maria. Now Chilo wathi be unto me, Lord, according to your word. Mayibonge Nkosi. Glory to God. Hallelujah. Siyabonga. Esisixeko, it's sitting on the mountain top. At the top of the mountain. Asihlalanga esisixeko up. Okanye up. No, sitting at the top. Right? After the church ages have been finished. So if wena utsho ngengqiniseko that useLaodicea, you must know that you're not a citizen. Esasixeko. Hayi usibonela kude wena. That's why nangoku usilindile bangasihle entabeni. Because awungommi wasasixeko. Ummi wasasixeko uyasazi bani esasixeko singapha kwe-church ages. Asikwazi esasixeko ukuya kwi-church ages. If uthi wena siseLaodike thatha le ncwadi ye-Seals uyifake wadrophini linde ke ngoku soyifunda laa ncwadi uthi useLaodike. Laa ncwadi tshilo emveni kwamaxesha. Ayincwadi yamaxesha. Laa ncwadi is a supernatural book. Laa ncwadi yile that was in the Father. Laa ncwadi yilena sabizwa kuyo phambi kokusuka ehlabathi. Kukho into ethi xa ithatha kuthiwe the lamb was slain before the foundation of the world. Umuntu aqomba abona igazi negusha. No, xa kuthiwa the lamb was slain ungexesha kwakusahlulwa lalo gosi. Yeva siphuma phaya simemelela siyijoyisa phaya njengamakhwezi ubadengela exesheni. So when the lamb was slain siyazi ngo that kuthethwa ngathi ngenxa uThixo ezaba ezaba into many membered bodies. You know, wawuphanga la xesha. Your theophany was there ngela xesha. That's why nangoku you are connected. Yiyo likhulile message. Awazi needs the message of the hour. Babi ngeyila theophany nawe ngolindi rapture. Ngome apha nangokulindi rapture. That's why ngoku kunzima wabiza lamagama otheophany nobani because lamagama otheophany ayasithethisa la magama yaba ile theophany. So what? Because why? Connected. Because if you are connected to the theophany, uthi umprofeti it's a happy time. What it's a glorious time. What John must have seen John. What he must have said, oh, there's John. When you want to go from a
What did you see? Amen. Ubone nje incwadi nje. The opening of the seals was here to reveal to you that you are already raptured. It was a vindication. La ncwadi ilapha nje la ncwadi. It is the final evidence that you are already raptured. Because the ncwadi, it's a book of theophanies. La ncwadi leyana ifundwa nje la ncwadi. La ngoku le ncwadi enye into esithethisayo la ncwadi. Iyasixoxisa la ncwadi. Kodwa kufuna la ncwadi leyana sibona into ezinkulu. Kade kubreach bathi when la ncwadi yavulwa, it's when he came to collect his subjects. Esizofika la ncwadi kwakubizwa into zomthina. Sasibizwa ngala ncwadi ngela xesha. Sithini ke ngoku? Sithini ke ngoku? Sithini? Asikwazi ukuthula. Akuvuma sithule. La ncwadi isinika a glorious time, a happy time to know that we're living on earth and eternity at the same time. Glory to God. Ask all to believe the message because William Branham no, silapa to accept the message because we were part of him. Yes. That's why kulula ukuthi uzamkele lezinto. Ezinto uzamkela if you're not part of them. Uthi umprophet le ifana nomntana olindele ukuzalwa. Uthi bale mntana ngathi yo ngizawuthini pha kwela hlabathi. Yo kuthoka ukutsotsi pha. Ekuthiwa khoma phara pha. Ekuthiwa pha kukho into uthi la mntana ngahlala phathi hayi ngifuna uhlala lapha. Because why? Akakangeni. There is uzigceke into because awungenanga wena. Ngena kwezinto you will see. Amen. Uyawuthinta language yakho. Indlela ethetha ngayo uyawuthi raptured now. But then raptured intoni? I-rapture kukutshintshwa komzimba. Yintoni utshintshwa komzimba? Kukutshintshwa lo mzimba ukhonza ngawo. Ungamkhonza uqinga inyama yakho, umkhonza uqinga ngoThixo. You serve God by God. God is serving himself in you. You are not serving God. God is serving God. Apha kuwe. UThixo lo khonzayo. UThixo lo uthi amen ezwini. UThixo lo uthanda ukhonza. UThixo lo uthanda spoken words. Xa ufunda pha nguThixo lo ufunda yena. Ufane na usulelekeke kodwa abafutshane nawe ke ngoku. Mayibonge inkosi. Amen. Uthi umprophet isipokone lesithi pha ku Pergamon Church ayina paragraphs. Uthi the first showdown was on Mount Carmel. The second showdown was in Mount Transfiguration. This is the final showdown. Amen. This is the third showdown. Uthi Mount Zion. Le showdown. Awuthi nga showdown uBramkhulu ngenyimina. Le showdown sikuyo. Yilesi singakwazi ukuthula. Because kwenzeke into ngaphakathi kwethu. La showdown yokuqala kwahlumlilo emazulwini. For ngimele Eliya. Kule yesibini showdown kaYesu, uYesu wathinjwa phambi kwabo. Bafana baboniswa bana. Akakho yedwa ke lo Yesu. AyingomNazaretha lo. Phezondaba, ayingomNazaretha lo. Phezondaba ilogosi. Ba wena xathini ngama transfiguration, ubona uNazaretha ethinjiwe. Shame on you. Phezondaba, that is the logos. Ibonisa ukuthi oko sekuqalekeni izandla zabo sezabamba. Abantu ababona. That is from the beginning. Glory to God. Amen. Le showdown yokugqibela ngamancane kanogwaja nje. Unogwaja ngamvuze ethafeni. Le showdown. Hayi, yaqala le showdown. Yakwenzela intshaba le showdown. You call net le showdown. Just believe it, you will see. Uyawuhlwana nabangani le showdown. Le showdown. Ayifuna le showdown. Abantu bephethe spoken word le showdown. Amen. But isiyancama. But there's no patience. No. No. Siyayazi kwenzeke ntoni. Amen. Siyayazi kwenzeke ntoni. Glory to God. Amen. Le showdown. You showdown, you're changing of the body, le showdown. You know the rapture. I-rapture. Njengoba said, i-rapture ukuba tshintshwe lo khonzayo ame apha
kukhonze lo kufuneka ekhonzile Yeah. but lo ke nxa ibe lapha bengathi khonza yena kanti i-rapture kahle kahle Ewe brother. kutshintshwa komzimba ungakholwa uthixo ngale papa ilapha apha phansi kokhakhayi no ukhonza uthixo ngothixo ibe nguthixo ozikhonzayo umkhonza ngala intelligence ndiyaxelela uzawulinda into ezigqithileyo uzawulinda into ezenzekileyo uzawulinda imillennium wena uthi umntu wathi uKristu kuye imillennium ipha kuye if umprofeti wathi xa ijonga phathi what it's our Lord up there athi he is here Amen. athi umfundisi lowa wayehleli nabapostile 2000 years ago ulapha ngoku Amen. then xa ilapha iphi imillennium yona uyishiyile imillennium uyishiyile imillennium wabuya mhlawumbe uzaphinda uyilanda imillennium mayibonge Nkosi kufuneka a body change and serve God by the ordained body and serve God by the predestinated body by the elected body ngoku lo mzimba lo khathuleke kuma-Efeso mkhonzi chapter 1 verse 4 and 5 ma-Efeso chapter 1 verse 4 no verse 5 kaqalile verse 1 sibuye verse 4 ngithanda la verse 1 uPawulos umpostile kaYesu Kristu ngokuthanda kukaThixo ya baba umpostile kaYesu Kristu kodwa wayengekho xesha uYesu Kristu ephezu komhlaba eshumayela wayengabi naye kodwa lo yena umpostile kaYesu Kristu ngokuthanda kukabani kukaThixo ubhalela abangcwele abase-Efese abakholwayo kuKristu Yesu so aba base-Efese ke ngoku bakholwa kubona kuKristu Yesu amen khayi verse 4 inkonzo makabongwe uThixo uyise wenkosi yethu uYesu Kristu lowo wasisikelelayo ngeentsikelelo zonke zomoya kwezasemazulwini indawo kuKristu sikuKristu njengokuba wathi ngaphambi kokusekwa kwehlabathi wasinyulela kuye ukuba sibe ngcwele singabi nasiphako phambi kwakhe othe ngokuthanda wasibisela ngenxa engaphambili ukuba senziwe onyana kuye ngokwakhe ngoYesu Kristu amen inkonzo yakubale niyenzeke nini lento yokumisela kube ngunyana yenzeka phambi kwehlabathi awunento kwenza naloo nto leyo wena uyayiva nje nangoku le nto yenza sense kuba njani bade bathi abanye then sikhonzela ntoni xa semiswa phambi kwehlabathi sikhonzela ntoni sikhonze because bana napha sasenzela into siyenzayo Yes, brother. uthi umprofeti apha kwenziwa nyana I think nguvolume 2 uparagraph 114 uthi phulaphula ukwenziwa kwakho unyana asikokuzalwa kwakho ayinento kwenza nokuzalwa kwakho into kwenziwa kwakho unyana uthi singonyana bakaThixo uthi ndiyakholwa xa sizalwa ngomoya kaThixo singonyana bakaThixo kodwa sasimiselwe ngenxa engaphambili ngoku nansi into enzama ukuyizisa kuni eyabanyana bomhla wokugqibela yabona khonyana bomhla wokugqibela meaning nabanye aba ibingonyana bemiselwe lamhla you know thina singonyana abamiselwe umhla wokugqibela ngenxa engaphambili into do you know ukuba before balapha emhlabeni before ufika you are already an enemy of the devil ufika nje apha nje wena unala mark because ungulo wena walwa naye phambi kokusuka kwehlabathi so ukufika kwakho phezu komhlaba already Hey, brother. ungomnye wabantu esekhutshwa amadindala from underworld from wena awukakholwa nix imashulu yakwala xesha No, brother. imhlawumbe bethi sigube ziyonke la xesha wathi ugadwe phanga la xesha uyaziwa wena ba wena ungulawa wena into yonyulwa kwakho yenzeke ungayazi noyazi
yangathi wena kwenzeke into enkulu udibene ne-message of the hour kanti ngale xesha ubizwa nguwe ngela xesha lo wakho ubiza wena uthini kanti uprofethi uthi if you believe this message is eagle's food uthi you've heard from what from your own theophany yi-theophany yakho le bikusondeze kule message if usondezwanga yi-theophany yakho le message uzawuphela phela odishiya because la theophany yona ikholwa izinto zikanaphakade ikusa from glory to glory ikusa from kwindawo ungakhange ucinga ubana ungaze uzikholwe not bana wena ufunde mhlawumbe awuba uyafunda ubani kaloku ubani ufunda kakhulu ubani wakwathi upastor Ngodima one time wathi this is not a reading time. We are past a reading dispensation. This is a manifestation dispensation. We are here to into yofunda kwethu is just a record. This is just our record into yofunda kwethu. But kahle kahle le xesha lethu thina is a manifestation dispensation. Thina sibonakalisa oko uThixo wayenakho phambi kokuseka kwehlabathi in plain view. Mayibonge Nkosi. Mamele kahle apha. Kusipokona the city Abraham and his seed after him. Yaba Abraham nembe yakhe emva kwakhe. Abraham and his seed after him. Uthi he had to change her uthetha ngoAbraham noSarah. Uthi he had to change her body in order to receive the promised son. Yaba the promised son kakumyeke umNazaretha. Xa the promised son uthethwa ngolona apha the promised son yakho. Your portion in the kingdom of God. Your portion kunaphakade. That is your promised son. Uthi, and that's the next thing in order. The changing of the body, the rapture. Uthi now, if he would have took Abraham and Atiku Abraham, I'm just going to turn you back to a young man. Atiku Sarah, now Sarah, I'm going to turn you back to a young woman. Uthi, and now you all just go ahead and have a son. Uthi, when Isaac abajika kubuyisele back to a young man uAbraham le nto siyazi sonke bana awuSarah noAbraham waba ngumfana uSarah waphinda wajika waba intombi uSarah uthi umfowethu babengazokwazi because babe nengxaki kula age zange bakwazi uba bamzisa uIsaac kula age amen befithi kula age meaning kwenzeke ntoni apha uthi umprofeti there had to be a different kind of a change. There had to be a different kind of change. Not le yakho icingayo. Abraham vele, Abraham vele. No, there had to be a different kind. Because leyo babezaphinda bafise the same problem. Babeyifise in their 20s. There had to be a different kind of a change. Not the change ukuthiwa hayi awuSarah awusarapusara nala kumngani yabona uSarah njengentombazana umbro uthi no there had to be a different kind of a change, not the change that you have in your mind. But indeed they were changed, but not ngalendlela ucinga ngayo. Mayibonge Nkosi. Uthi kuphela 183 uthi when Abraham's body was changed, Sarah's body was changed, like it had never been changed before. Uthi now we all know that when Jesus comes, we will be caught up in the rapture. We know our bodies will have to be changed first. But mamela ke ngo uthi it won't have to be just go back to young men and women. Uchinto lwethu won't have to just go back to young men and women. Meaning Abraham noSarah uchinto kwabo zangabuyisela to young men and women. But lanaba ulahlekiso lwaseRoma kwihlabathi lonke uba uSarah noAbraham babuyisela ku young men ne young women.
uthi it only have to be just go back to young men and women, but it will have to be changed because Abraham and Sarah's body had to be changed in a way that they could receive the promised son. Yes. Uchinjiwe ngokwe. Yeka nje bangichebile ngozimhlophe ezi. Asiphinde sibenyama. Akuchintshwa lento ucinga beyatshintshwa. Sabonga. Kuchintshwa umzimba wokhonza. Ukhonze umzimba, ukhonze uThixo ngomzimba kaThixo. Akuchintshwa nyama yakho, kuchintshwa umzimba wokhonza uThixo. Ukhonze uThixo by God. Ukhonze uThixo ngetiyofani yakho. Ukhonze uThixo ngonaphakade. Uphile unaphakade emhlabeni. Kutheni to we are twofold being? No, we are twofold being because why? Apha kuwe there's a part that is going to die. Uthanda ungathandi. Esasibhanqa uthule belithulini asizotshintsha inqa yakho. Your dust will go back to dust. Amen. But apha kuwe kunecele supernatural. Lilo eli that believe God. That's what believe ngalo. That's right. Exactly. You must be changed. Amen. Amen. You have to be changed. Amen. You have to receive the changing of the body. Lo mzimba ukhonza ngawo urongo. Khonza uThixo ngoThixo man. Uthi uThixo khonza ngoakhonza bakuwe. Uthini kanti kufisha home? Uthi how God has led us into himself. In the tabernacle of himself in us. Sikhonza uThixo ngoThixo. Amen. KuThixo luzikhonzayo. Amen. Glory. That's right. Into ngomungu naphakade awulindelanga ufuna bomungu naphakade. Ithi lo ulivayo akholwe. Ithi uzaba nobomi. Unobomi. Already kwalento alive kwalento akholwe i-evidence yobana unobomi naphakade. Linda ke wena udule lo mzimba ngenye imini andiyazi ukuthi yini. But ufuna kutshintshwe la ndlela uAbraham noSarah batshintshwa ngayo. Ufuna kutshintshwe la ndlela uYesu wathini watshintshwa ngayo. Abapostile babona uYesu etshintshiwe. Umbona njani? Uyibona njani Theophany? Kanti awutshintshwanga wena. Batshintshwa bona qala abapostile. They were also raptured. Balahleka. Hallelujah. Bakubuka boshmayela. Emveni kontaba yotshintsho siyasonga zathi yayirapture leyenzeke pha. But uYesu aqhubeka kuYesu. Wabethelelwa futhi. Wena ufuna utshintshwa ulahleke. Andiyazi oyiva lo nto leyo. Amen. uYohane ePatmos la nyukela ngasentla watshintshwa Yohane. Amen. Wanyuselwa ngasentla uYohane watshintshwa. Yeah. Kodwa umzimba kaYohane uphaya ePatmos etrongweni. Yeah. Kodwa Yohane semazulwini Yohane. Kodwa Yohane setrongweni Yohane. Msitis. Hey. Sabonga. Walahleka uYohane. uYohane ogqoke sesigqoko sakhe uYohane. uYohane bona amazulu njengana wona amehlo Yohane. Wena ufuna lamehlo akhe abona amazulu. uYohane yena ukhutshwa amehlo, but uYohane ubona amazulu engenamehlo. uYohane unyuka la ubona ichurch ages engenamehlo. Ubona i7 seals engenamehlo. Ubona into zomthini engenamehlo Yohane. Wena ufuna lamehlo akho mawathinjwe. Why? Ubani uxelele le nto leyo? Hey. Webonga inkosi. Amen. Ukutshintshwa kwethu yinto eyenzeka supernatural. Quietly. Akubikho nento engcolayo. Kwawena lo wothuka sowutshintshiwe. Awuyazi kona qala bayenzeke nini. Ndike ngicinge ngokuba hi. Kwenzeka ntoni? Ndaqala lapho uzibone ezinto. Andina record now. Was why ayinando kwenza nawe le. Uthi nomprofeti, I've learned and realized that this thing has nothing to do with unyana ka Ella no Charles. Le into nokwenza nobani nona phakade le. Umve xa ibatha ngale ngelosi adibana ekla mqolomba ayichaza size yayo ayichaza thini imnika nala commission. Idla ngelosi bunobenza bakholwe kuwe. Ngamafutha nengeze isithi bana
buna ukubenza bakhole kum apha kuwe. Uthi yena hayi mna hayi ndazi mna. Hayi kwapha kuthi endlini. Akukho nto inosenza abasimameleke. Zilangele siyazazi ba awuzushumayela wena kaloku wena ngoku ureyela amanzi yayazi amanzi ngabantu nasowathetha but wena ureyela amanzi wena awuthetha nto ureyela amanzi thetha ngomnye umntu ngoku enyubhodi ngoku yeke lo bereyela amanzi alanantsika yeke leyo ngoku sithetha ngoku about a new creature ngoku omnye umzimba kuKristu lo bazamkholwa lo nina kaThasi noEna. If you can make them believe you, meaning there's a you apha kuwe. Engeyile you uyibonayo wena. There's a you that is higher than you. Apha kuwe. Hallelujah. That's why sijonge ingqiniseko that we are not worshiping Branham. But asikwazi umsusa lana phakathi kwaBranham. Asikwazi umkhawula. Asikwazi umsusa, asikwazi icima ingabikho lento. Hallelujah. Asikwazi icima la supernatural ingabikho. Baba siyathanda okanye sithandi asikwazi khangeka ngokhona ichef kodwa icaleni. Hallelujah. Mayibonge inkosi. Amen. Uthi question and answers ka 1964. Uthi and we cannot receive the promised son that is promised us today in these bodies. Wena ufuna wena ipromised son ibonakala lapha kwenyameni wena ubonakala ukwazuka nasihemba kanye ushiye usenzeka ntoni na kanti le promised son akwazi uyamkela ngale by natural intelligence. No. Uthi but that new body that comes from this born again, you know, uthi it's that inside something that lives. Ilanti bangaphakathi le yamkela lanyana. Because ngexesha sikhula singazinto. Ngeke nakhona igempa sasine track. Sasifakwe itrack singayazi thina ba kanti lathi yofani iyatrack. Amen. Ikufaka itrack ubone kwezindawo kabanye abantu xa umuntu uzoxutha imoto athi ayithatha uyayazi ba ayine track. Yazi ba le izawuthiwa nje ikhangelo le imoto, you know. Na nje basilahle uthi waye wayengena waye because abaseni sine track. Hey man, la tracker ayibona phakade. La tracker into nje yokumaka ba uphi ukuze ukwazi uba connected nona phakade. Funeka la tracker kubekho into esparka la tracker. Yes. Igatswa la tracker, you know. Athi umprofeti kubekho into engena apha kuwe in the size of iqosha lehempe yakho. Ilithwa la nto xa kusipakwa la tracker. Ngoko nangoko hayi uthi umprofeti bana you become a twofold being. Amen. You become a candidate for the unseen world. Ubona izinto ezingabonwa ngabantu. Kuthiwa bayaboniswa apha. Siyaboniswa nyani kaloku. Yinyani leyo nyani. Ukhinde sibonise izinto ezingabonwa ngabantu. So, sapule. Mayibonge inkosi. That's why uYesu wathi kuNikodima. Nikodima, mfundisi omkhulu, you must be born again. Yes. Yazi into ezalwa ngokutsha. Hey, zininzi mani izinto zininzi izinto ngandlela ithile kwenzeke ngayo yokuba into ezinkulu zibe izinto engathi izinto eziqhelekileyo. Because nozalwa ngokutsha kukutshintshwa komzimba. Kutshintsha umzimba okhonza uThixo xa uzalwa ngokutsha. Kukho omnye umzimba afuneka ufumene. Athi uBraylishe ngenye imini bana uThixo ngexesha waba ngathi uyadala. Kanti uThixo ukhupha bakuyi. uThixo ukhupha bakuyi. Nakule age sikhutshwa bakuye kule age. That's right. Amen. Asidalwanga thina. We are not created. We are an offspring. Yazi lando ithi bana only the begotten son. That begotten prophet yinto ephume from. Yes. Thina we are an offspring. Siphume kuThixo. Fetus. That's why sikwazi umbona uThixo xa senze izinto. Amen. Amen, because siphume kuye.
Amen. Ngiyabonga inkosi. Uthi umprofeti ku question and answers ka 1964. Uthi now remember, we are not the word, but we are the word. Ithini nalento? Uthi we are not the word, but we are the word. And now you get it. Jesus was not God, but he was God. Lokho into lefuneka uzinzise uqinga ke ngokuba uthwani kanye kanya. We are not the word, but we are the word. Yinona ilizwi kanye. Ilizwi kokwa kukhanya khulu. Oku kwakukho kwasekuqalekeni. Amen. The reason ukholo ilizwi because nangoku wena awulindelanga umuntu uzosuka afike onengubo ezinde kuthiwa uYesu ubuyile. Wena uyamazi uYesu balilizwi. Because why? You are part of that word. Yes. Amen. Ngiyabonga inkosi. Amen. You are part of that word. Amen. Kafunda mkhonzi ku John chapter 3 verse 3. Waphendula uYesu wathi kuye, inene ndithi kuwe, ukuba akathanga umuntu azalwe ngokutsha akanakubona ubukumkani bukaThixo. Yayiva ke pha. Mina ubukumkani bukaThixo bubona ngalomzimba. Awufunde wena utshintsha umzimba ke ngoku. Uzabona ubukumkani bukaThixo. Because awunako ububona ungathanga uzalwe ngokutsha. Utshintshe lo mzimba ukhonza ngawo. Ukhonza uThixo ngoThixo. Amen. Ndiyithanda pha kule English verse 5. Uthi Jesus answered, verily, verily, I say unto thee, except a man be born of water and of the Spirit. Everything not to be born by water and by the Spirit. No, because lenyama is born by umama notata. But lo umzimba must be born of. You never iphume from. It must be an offspring le into nokuyifumeza. Ukhonza uThixo ngomoya kaThixo. Amen. Ukhonza uThixo ngantoni? Ngomoya kaThixo. Uthi after ke ngoko you are born of water and of the Spirit. Uthi then ngoko nangoko unobango wena kuRevelation 8 yo kuRomans 8. Xa isithi akokugwetywa kwaba kuKristu. Awunabango ungazalwanga ngomoya. Ufuna umzimba kamoya pha kuwe. Uzokwazi uthi thina uthi akokugwetywa kutheni kwaba kuKristu. Because umzimba ukutshintshwa komzimba wakho kukwenziwa wathini wanoxolo noThixo. Wena unoxolo noThixo wena. Without the changing of the body, you have no peace with God. Uluchaba lokaThixo. That's why it carnal mind is enmity to God. Le ngqondo yemvelo ithembe kangaka ibukuchaba kuThixo. You know uYesu wake wathetha kula ntombazana equleni about the changing of the body. Kafunde ku chapter 4 verse 23 kuyohana. Sivuye sexelela ntombazana ba indoni changing of the body. Verse 23 chapter 4. Kodwa kuza ilixa nangoku selikho xa abanqoli abayinyaniso baya kumnqula ubawo ngomoya nangenyaniso. Yava ke pha. Kuba ubawo ufuna abanjalo ukunqula. Amen. Baya kumnqula ngantoni? Ngomoya nangenyaniso. Amen. uThixo unqulwa ngoThixo. Nangula mzimba. Nothi unqula uThixo. La ntombazana yabona into engazange ibonwe by the honorable man of that day. Sikesho kasimo labazalwane sithi abantu xa kuthele ngabafarasi nababhali kuthi ngokuthele nge-unbelievers. Yayingabantu ababehloniphekilabo. Yayingabantu abo xa ugqithe kube endleleni kufuneka uvove. Le babehlonipheke ngayo ababhali nabafarasi.
kwakufuneka kuze ube ngumfarisi upase i-test ezininzi ungabi nawo nomkrwela uba wawuthi udlala bokrweleka ecingweni awuzoba ngumfarisi wena funeka ngabe nesiphako awusithi nangale mini uzawuyibekwa ngayo uhlolwe ugocagoce uba awunayo nentsumba na awukhwalifayi uba ngumfarisi unaso nesibini isiphako ngamadoda ayihlonipheke ngolo hlobo lawo but zange bakwazi umbona ulizwi xa enziwe inyama ensakhawuleza sawagxeka amajuda into leyo ethanda nonihlala kwenzuku uba amajuda sawaqala uwagxeka entlanga ngamajuda sawagxeka apha abantu heyi aba bantu bajikeleze for 40 years behambe 4 days but singayazanga abantu nathi we're gonna fall in the same trap thina sigqithe ngapho 40 years ngoku amatyuna avule 50 years ago kusajikeleza entlangweni ngoku kangqungqobe entlangweni ngoku wenjini nje phela kwenjini nje lawo jikelezwa akho ufuna unyuka tu jikelezwa hey ngikela amangqobe kanje pha lesebenzile izingqobe kanje pha lesebenzile izreveal phila kwenjini kujikeleza entlangwe lawo di uthi umuntu wathi i-church ages zazi represent i-wilderness sangqama samgxeka uIsrayeli uyayazi bana bathi xa befika apha eKadesh Barnea ku-Israyeli kwathiwa imani yaphela namhlanje imani ayizubakho ngomso uwela konje iJordan nomomana yazi bakhona bathi hayi sasayibamba apha thina hayi welani sasayibamba apha sifuna nje ezazonke zizasuka leya ngapha ya ngeza ncela imbele sifuna leya ngapha thina free into kana bayazi ba akho mani yawuphindi ihle apha nangoku bahlala bafuna ezazonke apha nangoku banye bayadizena banye bangabaprofeti banye bangabapostili yonke nje lakhe usenzeka apha because why akekho ufuna uwela ngapha because ingxaki awuweli nje ungapha ya there's a man standing here. Amen. There's a man standing in the gap. Amen. And one come to welcome you. Awuzuwela nje. Amen. That's right. Ufuna uBraluja akuxelele. Yabona pha kule ndaba yeyo Eskom. Yabona pha awukwazi umbane usuka pha kwidenje okanye epalini uye straight estovini. Uzawutshisa izitovu zakho. Uzawutshisa microwave zakho. Kunethiwa distribution board. Your pastor. Yiyo le yohlula plugs. Yohlula stove. Yohlula lights. That's right. Lisi chanje. Ile illegal connection. You need a distribution board. Inenza umapha. La board imepha la board. Ithi ngu24 wena. Ithi ngu12 wena. Ithi ngu6 wena. Amen. Bless you, my brother. Besi chanje. This no. Because there's no distribution board. Uthatha plug stove. Uyifaka kwi light. Uzawuthenga plug every day. Uzawuthenga drop every day. Because awuna distribution board. Naphala board. What did I will give you pastor after my own heart to feed you with knowledge and understanding. Awufuna pastor wena. Nangoku nizamcima la moya wepastor. Ngale fivefold ministry. Nizamubulala la moya wepastor. Manje ngabapostile ngabavangeli izintoni. Uthi umprofeti safuna zonke za gifts in the church ages. They all failed as a gift this year. Uthixo had to come himself as the great shepherd. Pastor wethu thina nguKristu. If your pastor is not Christ, uzawuhlala apha. Instead of unyuka, uzawumana usihla. Umana usenjenje, phinde utsibuza phezana. Oh my God. Umana ubuza sayaphi izilwini.
Manje sithi bana amabandla wethu awana moya. Wazi utheni ufuna into extra. Wazi lokhu utheni uqhamba apha. Ubethe kapha ke mhlawumbe ekuthule kapha ku temperature. Was why this new thing, a management like a fivefold ministry, respect those men. No, it is the spirit that wants to kill the spirit of the pastor. Yes. A pastor is a gift. A pastor is Christ himself. Amen. Because we have a pastor. Noma semfuna nothunzi wasasayike bubu. Nathunzi lokufa. Asayike bubu then we have something inside. Amen. And is there a measure right? Ayikutsho ngikupheka ngestofu kwafaka hayi kwafaka kwisibane. Hayi. Lathi sibuthi ingwadi mepha yanika K thatha 12K. Yeah. Thatha 24. Dade, thatha nangu 6 wakho. My brother, thatha nangu 6 wakho. Uzawucha. Nangu Eskom. Uyasibonisa uEskom. Uzawuzithenga ibhagi every day. Amen. Because why? Awunkinkisho lengakahle. Hayi. Wenje bomnyameni. Uzawuchoka. Mayibonga uthi umprofeti why it had to be the shepherds? Why good first coming? It had to be the shepherds first. Ezambonayo. Yathinta ku second coming. Ayikwazi utshintsha kaloko. Uthi konke nandi nguya kulikuquququthi. Nangoku ubona ngabeluse nangoku. That's why we believe that those men that were standing by at the top of the mountain, they cut off like capstone. Those were the pastors. Amen. But watch. Uninzi lwemka with the wrong interpretation. Because badinga kukumapha balinde. When the prophet was coming back to connect with the 7 angels, only a minority few and received a true revelation. Hallelujah. Abanye bathi livuliwe so what? Sikelo nto balivuliwe. Ngaba ngasa ngalamatywina ngaba ngathi ngalamatywina. Sayaphi ingqalo abantu abafikayo bazawufunda ntoni? Akufikwa apha. Ngabantu abavela kuThixo apha. Even nani abantu abavizitile akufikwa. We come from God. Amen. We are going back to God. Amen. Silapa just to take our character, just to prove that we are coming from God. Asangudlala kawa. That's why we are not shaken about in the Fivefold Ministries, because we know that those gifts were given until kwakhiwe isakhiwo sigqityiwe ngoku but sebhizimesilana ngoku kugqityiwe ukwakhiwa but saxova udaka uxova njani udaka kodwa kuyapeyintwa ngoku hey kufaka ifurniture wena usaxova udaka hey madoda basafuna uxova udaka kuthiwa kaloku those gifts yayingabakhi abaya wakha ntoni ngoku i-stature of a perfect man sigqityiwe ngoku bungumvangeli ngoku uThixo luvangelayo ayinguwe uba uyafundisa nguThixo lufundisayo ayinguwe. This message siyamkele ngobupentecost. This message sakholela izinto yangathi siyibonile kanti hayi iPentecostalism isahlela apha kuthi enhloko. Nangoku into oqala icinga exoxa Yesu ubona ijuda emehlweni akho. Wathi Yesu ngona ngobona umfo ondisekileyo wamangabadada onengubo ezinde. Because why? Yimfundiso yobuqawe leyo.
Because uPaulos uthi uYesu Kristu nguyizolo namhlanje nangonaphakade kodwa awuvumi wena qoqethwa Yesu wena ubona la mfuno lezinkulu unendevu waseNazaretha. Nangoku uPaulos yena esithi uPaulos yena bana thina usukela ngoku thina ngoku asamazi ngoku thina ngokwenyama. Hawo nisifuna lo wawenyama. Uthi makafike lo wenyama sifuna lo wa makafike. Mayibonge Nkosi. Nanku umzimba okhonza uThixo. uThixo usinike iwisdom. Nobugcisa. Bokuyazi uba ukhonzwa njani uThixo. uThixo akhonzwa nje uThixo. Udinga uThixo for ukhonza uThixo. Bomkhonza nje uThixo. Amen. La cloud mkhonza. Yabona cloud? Ba ubona la cloud ucinga mhlambi ubona imvula. Amafa emvula. Okanye mhlambi lilifu nje elimhlambi hala lifu nje elihlama lilifu lalingathi libonakalisa uThixo. Kusafuneka uke ukhale kuThixo. Usadinga uba unike idolo ukutya kwani. Uba xa ubona le cloud wena ungaboni abanquli ba ungumoya ngenyanisi. Yabona apha yimizimba yozuko lena yabantu le abasemhlabeni le. Le yengo cloud lena nango icloud babunobona le cloud ngoku pha esibhakabhakeni ngoku nje. After 10 minutes itshintshile. But yahlala imini yonke ime ngohlobo. Kwaje kwaba mnyama ime ngohlobo. And yayifa above iheight le yamafu. Because le cloud le theophanies is ukufika kwazo is athi wawuphi ke la xesha wawuphi ngo63 nangoku sabethelwa noYesu. Yes. eCalvary sabethelwa noYesu eCalvary. So elagazi la ichizi theophany yakho. Ngeke sebembetha pha wawuphangela xesha. Kutheni ke ngoxa efika ngoku ngalandlela wemka ngayo ungamamkeli. Athina amadoda amabili ilendlela nimbona inyuka ngayo yilendlela ezawuhla ngayo. Uthi umprofeti ku uncertain sa uthi but the cloud that he comes in is a cloud of glory. Amen. Lilifu lozuko eli. All his angels with him. Amen. Zonke ingelosi into zomthina ziphangela xesha. Uphangela xesha mkhonzi. That's why nangoku unento nawe ethi ndingemka kuwe nje. Inguwe nje. Onamazwi obomi ngaphakathi. Uthi umprofeti ba unombuzo uPetros wangasokwazi ukuphendula. Wangayazi naye but into ephanga phakathi uthi kuye ithi ndingemka kuwe siyephi. Amen. Uthi that's the way he's coming in a cloud of glory. Amen. Mayibonge Nkosi. Inengxakayo sonke akekho ophikisayo bana our prophet was in that cloud. Because uthi bana ku 7:6 uthi and these angels took me into the pyramid of themselves. You know, to make known the mysteries of God kuye. But umzimba wakhe uhlali phaka no Sotman. But yena upha awutshintshwanga next umzimba wakhe. Wabuya washumayela ngala mzimba utshintshiweyo unelamandla. Wena ufuna utshintshwa wena. And number 1 ungabonakala. Uyoba young man somewhere. Uyohlala kuloo tafile inde xa udutshishwa phaya utye i7 colors ba. Unalo ngcamango. Kanti le 7 colors is the 7 course meal ye7 seed. Yiyo lesityayo. But awukwazi ke ngokuyityula lapha ke ngoku because iphaka kula tafile. Amen. Sitya pha le 7 course meal. That's why wena ke ulindele la tafile inde hlala kodwa ulinde.
but yona yanjonja ibhome eRussia nangoku uTrump ayipheli iveki engathethanga nge-Third World War kumzuzu nomzuzu uthi izawuqala i-Third World War athi uPutin ngapha ubuya iqala i-Third World War there'll be no winner we all going to die but abantu balinda amadoda abami noshumela i-Israel ngelo xeshelo abantu baseNew babuye ngelo xeshelo but ibhombi yanjonja yona andiyazi ayibonge inkosi bethanga uba mthandazelana sekufutshane phambili amen Hallelujah. uthi umprofethi kusipokole sisemezayo kodwa uBraluja loo nto leyo uthi and the message of this great messenger that will come in the closing day in the the message ifika in the Laodicean church age the Pentecostal age uthi it will be the one that will take the church to the rapture. Amen. Apha eLaodicea Amen. agqitha athi he was raptured himself. Amen. But umprofethi wambona ngumfana sengathi umprofethi ngumfana kodwa watshintsha he was raptured nolingale ndlela ucinga ngayo watshintsha umzimba wakhe wakhonza uThixo bekhonza uThixo ngoThixo umprofethi. Amen. Hallelujah. Amen. Uthi and he'll come with the church to the rapture. Amen. Amen. Meaning sithini ke ngoku indawo ezinje sithi sizisonke ezindawo sizilahle singazithethi ezindawo uzobona umprofethi was raptured and he will bring the church to the rapture yena akaseyo ngoku but he will bring the church to the rapture sithini ke ezindawo ke ngoku masithi sisipokoni wethi sizifake wardrobe in sincedise phaa isilbook sihlale phaa kwisilbook nawo singazithethi ezindawo u61 lo esisipokoni wethi way before yenzeke. Amen. Athi umprofethi ku-invisible union of the bride of Christ uthi some of you people that really believe this to be the truth that now we are entering another age. Amen. Not delay age, another age. Amen. We entering the raptured age. Amen. Isigaba sabantu abaquliweyo Amen. phezulu komhlaba. Not baqulwe balahleke. Isigaba sabantu that are raptured. Athi andiyavuma. Yi-bride's age. Yintoni egama elithi bride yintoni? Into otshatileyo moslo. But unulindele wena umtshato in the sky. Kodwa uzibiza i-bride. Ngathi ngothi get your facts together. You can't just call yourself a bride if uthi you are waiting for the coming of the Lord. Uyintombi esisiyada. Awukwazi uzibiza ukuba you are the bride. But uthi bana hayi uyeza. No. Ayibonge inkosi. Hayi siphutshane nyango. Nyanya. Siyabule. Uthi umprofethi ngexesha uYohane ekhala pha. uYohane wayekhalela into yoba if akunobakho bani onoyithabatha la ncwadi ithi loo nto abantu bexesha lokugqibela iyawuba ngabantu abaphila bengenamizimba yokhonza uThixo. Lanto ikhala uYohane pha because wakroba ngantoni wakroba ngalomzimba wasethiwa ngalo uYohane but umYohane ethe ukroba uyakroba yena pha ukroba pha ubona uYohane and ubona ke ngobana thina in the end time if le ncwadi ayinovulwa into nto sawukhonza uThixo obumnyameni ingabe ke ngoku wena ke ngoku ukrobile pha because awupostile bona phakela kumbi phezulu ayijonja la madoda ayisoyika nyanya ayodlala but kwathi kwafika into esiwa kunaphakade ezalwimi zabekayo zaziphezu kwabo omnye nomnye ngabanye nazo zalwimi zabekayo zazipha kubo. Amen. That's right. Ngezalwimi zabekayo meaning ngexesha uPawulo uPetros ephakama phaya ebhodi esithi madoda maSirayeli ayisengo Petros lo
Amen. yebo ayingopetros ayingosimon kayona lo ngala xesha kuye ne-original yakhe leyime pha ithi guquka nonke ngabanye sithini ke thina ngoku sikhothi xa ngaphandle kulimits ezabekayo hayi kaloku masikahlala igumini eliphezulu kaloku masilinde nathi egumini eliphezulu balinde apha egumini eliphezulu but thina ke ngoku sithe sawela thina amen if there was another way besinokwenza ngayo besinoyenza yokumkhonza uThixo ngale ndlela abantu bafuna ngayo but asikwazi sibophelelekile kumprofeti uthi umprofeti stay with the tape Amen. say only what the tape says kwakushiwo kudala say what the tape says but ngoku when you say what the tape says kuthiwa ngobani oh nabo bayakota ke bayakukotela ke basazi zonke spoken words because why you are saying what the tape says but ke ngolonto leyo itheni ikwenza utheni uphulukane nesihlobo siyabona umzekelo omkhulu phambi kwethu yobana ukuthetha le project leyo uzawuthiywa ngabantu abantu abantu bafuna isibhakabhakeni abantu bafuna uba zii-astronaut abantu kukho le tafile ndingaziza umandawoni phaa esibhakabhakeni kuyohlala kuyotyiwa kukho le tafile andiyazi noba mhlawumbi because heyi ayayazi awuthixo makasincede kukho le tafile inkulu ingayazi ubana le tafile inkulu ubani lo wathi phaa kule tafile ndiyahla umntu ubona ibhitruthi phaa abone nepotato salad mhlawumbi ubona ubunewunewu phaa kula tafile inkulu aqomba bawo andiyazi ke ngopozi naku zisigulisa apha ezo zinto ezo nazenze i-high blood apha ezizinto kodwa zifuna uyozitya phathi asiyitafuleni inkulu eli lizwe silityayo ngoku yila tafule inkulu siqhuke kula tafule inkulu ngoku every day singene kula tafule inkulu sitya phaa every day ngoku kula tafule inkulu and sitya ngala Theophany I'm sorry sitya ngala Theophany babe khona umnyumba besingazoyibiza la Theophany sitya ngayo ngibonga inkosi Amen. because why how he led us to himself to a tabernacle in us That's right. sithini ke ngoku sithini ke ngoku le tempile lapha kuthi Amen. uthini uPetro uPaulos uthi aniyazi bana niyitempile kaThixo yindlu enjani ekunyakamakhelelo uThixo kube nakahlali kwitempile ezakhe ngazandla akhathaliseki noba mhlawumbe ungenze ye-20 million akahlali kwena ufuna wena afake itempile yakhe kule tempile enkulu amen ngoko nangoko after yena efake le tempile yakhe nguwe ngoko nangoko wena uyayazi bana wena uRomans 6 uRomans 7 uRomans 8 ulapha ngaphakathi kuwe ugwetyelwe wangcwaliswa ogqiba thini wasihlohla yena amen simkhonze uThixo ngantoni ngoThixo uthi umprofeti we can never be the word unless we were a thought in the beginning. Amen. Ucho question and answers ka 957 uthi you must have to be a thought qala ube kweza ngcinga zikaThixo zoba okay xa ndisiya emhlabeni ngonyaka othile nzaya ngoMoses uMoses wabehamba noAaron pha kuzabe kukho into zoJoshua pha yabona lezincinga zikaThixo uyathumelela ke leThixo uyahlengahlengisa ngexesha ile uThixo kukho into zoKhalebu pha ngelo xesha
That's why now kuthiwa bana baphuma badla imani entlango bafa bodwa bonke ke kodwa bafa ke noko. Because why? Babengahambi with their representatives. Do you know ubana ngale xesha bekhokelwa lilifu? Ela lifu yayimizimba yabo. Aba babenyulele ukungena kwi promised land. Amen. Nango kwathi step out one kwela lifu. Wodibana noYoshua. Yoshua Yoshua imana ibambe ngolhlobo imana because uyayazi ba le ifanele mina lengu. Amen. Yes. Utsiba izinto nje uzama umendaweni yepastor uza konzakala. Amen. Wathi Yoshua ibambe kanye ngolhlobo. Le ifuneka yesota ngimndedwa le. Yeah. Wayapha wabuya wabaxelela. Bayabona ke ngoku this time udala sesilwa asizolwa this time. Sizawumatcha this time. Amen. Hallelujah. Sisamatcha nangoku ke thina ke. Amen. We are marching on even ngoku. Ziyadilika indonga seYeriko. Yes. Hallelujah. Ziyadilika one by one. Because why? You have to be a thought girl before ube lilizwi. Hallelujah. If you are not a thought before, awukwazi uba lilizwi ngoku. Uzaba intoni ngoku? Uzaba ngumkhaphi ngoku. Uzawukhapha aba baya kunaphakade. Bakunaphakade ke phofu ngoku. Because wena you are not a thought at the beginning. Amen. Uthi umprofeti, when God created you, he created a theophany. Amen. That's right. If awukwazi uzibona wena netheophany umnye, ithi londo ungumcawe ophethe ispoken word. Because umahluko between wena noYesu into yobana nje uYesu yena waba ingcinga waba lilizwi, wena wawuyingcinga wabypassa ukuba lilizwi. Ngoku eli lizwi lisibuyisela back. Kunini kodwa sibypassile? Oko sabypassa sawuthi sifike nile nto sayibypassayo because sayibypassa. Ngoku i-restoration ngoku isibuyisela kulamo sayibypassayo. Oko sabypassa. Amen. Sabypassa. Hayi sawudibanayo ngapha. Sabypassa. Kodwa lo simlandelayo wadibana yena nalanto wayibypassayo. Thina simlandela sisabypassa nangoku oko sabypassa. Hayi noko bazalwane. Amen. We are living in a time of restoration. Kubuyisele back la. I-restoration kubuyisele into bekusuppose iphaka kanye. You don't restore into ibingekho pha. Kubuyisele le nto wayibypassayo ya-restore back kuwe wena nayo nayi-one apha phezu komhlaba. That is the greatest mission yokukhonza kwethu uThixo. You know what thina naye sibeyi-one. Amen. Athi umprofeti kuChrist uthi that's God's great mystery. Yes. Oba uThixo nomntu babeyi-one. Hallelujah. Then automatically we become new creatures. Phezu komhlaba. As i-creatures ezingathandekiyo. Creatures ezithetha izinto ezicekisekileyo. We become those creatures. Bazalwane, mawasanele namazwi. Sure. Amen. Hallelujah. Sizame le ithi. Hallelujah.